America ni Washington DC ni kaisa koktwma kasawi phaikha. America ni Washington DC o kaisa plane hatsa kotor wngkha. O plane hatsa wngthani 19 jona passenger rok thwikha hwnwi koktwmani bisingo saimankha. Tei saimankha o plane hatsa wngmani karon tamo. Saimankha je kaisa plane, passenger plane bai kaisa army ni soinani Black Hawk helicopter bai thutalaimani bagwi o hatsa wngkha hwnwi saimankha. O helicopter bai o plane thutaimani pore kaisa nodi o thangwi kwlaikha. Amo bai o passenger plane o kajak tongmani 60 jona passenger ni bisingo 19 jona thwikha hwnwi koktwmani bisingo saimankha. Tai norokbo o video ni mangpili o nugwi mankha na, kaisa plane chwngwi tongma jaga tei kaisa chikonsa khaiwi rosni khaiwi phai tongmani helicopter phaiwi thutaiwi hor nangwi thangmani. Hwnkhe naina di norok o video ni mangpili o. America में एक भीषण हवाई दुर्घटना हो गई। वहीं इस plane crash में अब तक 19 शव बरामद कर लिए गए हैं और बताया जा रहा है कि ये आंकड़ा और भी बढ़ सकता है। News agency Reuters की रिपोर्ट के मुताबिक America airlines flight 5342 बुधवार को वॉशिंगटन डीसी के Ronald Reagan national airport के पास एक Black Hawk helicopter से लैंडिंग के समय टकरा गई। इस घटना के बाद एयरपोर्ट से सभी उड़ानें रद्द कर दी गईं। Ronald Reagan national airport ने बुधवार देर रात बयान जारी कर इस घटना की पुष्टि की।